búinn að vera í þessum ból núna 11 daga eru. Ég ekki búinn að fara úr um 11 daga. Sko með svitalykt eða? Já, það náttúrulega massíf svitalykt sko, en við erum búin að vinna 3 leiki. Nei! Blessaður, gaman að sjá ykkur. Sorry hvað sett maður. Já, brjálæði að gera bara. Já, brjálæði að gera maður. Búinn að fá okkur bjór? Já, byrja að væti í sér sko. Það vona bara að klára tökur og svona. Veitu hérna, hvað þú hlýtur nú að vera komin eitthvað með hendina þarna ofan í þetta bransalið, eða ekki? Sko, strákar, þetta bransalið er vangið. Veitu, hvað áttu við? Bara ángríns, þetta er bara kolbila lið. Það er ekki bara venjulegt fólk. Sko daginn. Ég fór í sjónvarpsþátt til Auta og Sveppa, svona til að kynnast Steindam okkar og Peppa. En svo sá ég alltaf þegar auglýsingar hlefar, hann Sveppa með vodka, pela og var að drekka. Hann sagði ég læt dreka þig á Stöð 2, svo stóð hann upp og mig af mynd af Auta blöð. Svo kom krakkjum baðum áritun á blöð, Sveppi öskar nei og segist þetta börn. Sveppi? Sveppi er náttúrulega Breiðholtinu, hann er fucking vangið við náungi. Er hann ekki fjölskyldumæður? Hann er bara algjör kröstiði klán. Hann hótaði að drepa strákinn. Ég drep þig! Sveppi í Kalla á þakinu? Sveppi í Kalla á þakinu sko. Rugglaður sko. En þetta er ekki neitt með það sem ég lenti í síðustu helgi sko. Ég var heima út að palla og var að grilla, með bjór og pulsur og nokkri vinir bara að chilla. Það birtist Jónas sæll og segir gef mér bita. Ég sagði rólegur Jón, þetta er sko pilsa. Og sagði pilsi bara 4 bitar max. Og það er ekki sens ég gefi honum það. Hann starði á mig og brett upp ermina, sett á sig sós og grillaði höndina. Veitu, ertu að segja mér að Jón Ársæll og sjálfstæði fólki hafi grillað á sér hendin? Þú veist, hann er búinn að læra eitthvað dáleiðslu og okkar drast. Hann finnur ekki fyrir sásauka. Hann setti bara hendan á grillið, hann var bara svona sangur. Og sagðist fíla þetta. Ég fíla þetta. En þetta er alltaf bara tittlingaskítur með það sem ég lendi í gær. Ég var út á gátt að taka laus með Lindu P, bara fá mér kaffi latte með nóg af G. Pottslaku bara en geti hvað ég sé, Pál Óskar að lendi í hörkustafi Jóa Fel. Jói Fel tekur upp vínabrauð og kastar, tekur svo upp annað vínabrauð og kastar fastar. Pál Óskar Hjálmtýsson gjörsamlega sturlast, fyrir ná jakka sinn og dregur fram kuta. Ég var orðinn skítrættur og gjörsamlega frís, svo er þarna Kitty Bigfoot að borða ís. Heyri flaut, sé hund að keyra bíl, og svo Dr. Gunnar rakka sig með ramb og hníf. Allavega Jóa Páll Óskar eru þarna, og Jói tekur flösk af götunni og brýtur hana. Þeir standa anspannir hvor öðrum og hringsóla, svo skyndilega springur höfuðið á honum Jóa. Veitu, sprakk hausinn á Jóa Fel í gær? Ég er að segja þér það. Er hann dáinn? Jói Fel er steindauður. Og veitu, þetta er ekkert í blöðunum? Nei, þetta gerist líka bara í gær og það fer ekkert allt í blöðin. Og getur þetta alveg gerst? Já, þetta getur alveg gerst. Ég meina, hausinn á venjulegu fólki, það getur sprungið, bara upp á þurru.